Welcome back to my YouTube channel. Masidi Eco Park the Trilogy. Ngasi ke khongchat city chat pagi khongchat ngak to ore Kangla ki di seiye koi Manipur ki rose garden ko season nai Kangla ki di phajabni ni jagan deba You'll be alright. जगह से एल्बम नंबर यहाँ पर जगह ओए ब्रो भूत के सिनेमा सिद्धि को गॉस प्रैंक गुम तो हुई है कोई इनाउ टिंग टोंग इदी है ना अदो he is a good pranker मासे यामना hope लेपा इनाउ ने मागी prank से होजे कोई मणिपुर तो इना है तारे को pranker सिंगदी मासे top one है भी है फायर का तोड़ दिया हम तीन गाइने हैं ये बात ये कोई उड़ी पर ट्रेन से तो बला में कम नहीं रमे कोई मणिपुर की बला जी क्या तोड़ी उसे था बला ने नंग मान बो यंग ताए अदु यंग ताए हमारी सी काई कोनी ना पगी तो सिवाय में không được Secret Queen muốn đâu kìa hả 7 Wonders की टिकट काउंटर से सीधा ले for entry the entry is in 7 Wonders की 7 Wonders की मनु चलवा pyramid मेरा pyramid मनु ने pyramids manungda laiba potone sim seme
Mummy. Chug. This is mummy. Ay, having sarap po may nang okay po. English or apa Petra Jordan. Eco Park se yamna chawe mafam se akoi ngasai di khongna lakpane ado akoi ni yauba ngamdri ba mafam batai ju mayam ama leirami ado loina chataragadi akoi hanba thengani ado mafam se faja ba yamna lei ado ai nam se fajana namba ngamdre ai family su yawarbanina ado lambi de dum tamna namage ai no kubusingdo ado mayam da sudum Pradana dum yengbiyo ai video se nungai boiragadi dum likes tobiramo comment pibiramo any suggestion leragadi suggestion pibiramo adu regadi khoi dum chatlasiko mamon cha chalas pamjaba pot ama leire mane thili se kajol ne ying se ko subeng se ko
Tori, Maripu, Maripu bisa Eco Park se sida riba ekagi part se asigi apoi baje sumain oina question laga tae ba sigi Eco Park se don da ekoi chappa ya ba kai di chalure na khalle ado ada uriba ekoi Eiffel Tower se asidi yobo ngamaroi ado koi thengji labani na yum da halage mathang next time da matam phangaga di namjarage boat riding sidi hause under maintenance ta leibani na kanamta koi gi until further order talk to Paudi for your boat right over, they to see Yagiroi and high. And another Torage